Helo a chroeso i benod arall o bodlediad y GIC Rydd. Cyfle i chi ddweud eich dweud am bopeth, pêl-drod ac yn dweud ei dweud heddi. Mae Lois a Aled. Aled, Man U fan. Lois, Crystal Palace fan. Yep. Neis i gael chi fe? Diolch am gael ni. Croeso, ia. Diolch. Mae'n fwydro mawr. Chwaen. Nawr, Lois, ti'n cyfrogi Crystal Palace, so fi'n gwybod bod bywyd yn eitha braf i ti. Ar hyn o bryd yn di. Ar hyn o bryd, Aled, Man U. Ai, bach shit ar hyn di. Siw ti'n teimlo ar hyn o bryd? Mae pob yn meddwl bod Man U yn tîm gorau'n byth yn di. Dwi'n meddwl bod rhaid i bobl sylwi, dwi'n meddwl. Swings around about, ia. Ti'n gorau gael yr da efo'r drwg, dwi'n meddwl. So, ond ia, diolch yn gret iawn ar y funud, ia. Da ni'n methu sgwrdd penalties chwaith, ia. Siw ti'n teimlo am fywyd o dan ole gyda Solskjaer ar hyn o bryd? Wel, dwi'n gweud licio fe, ond ni'n sbio ar Facebook dyn nhw blaen, a last 15 games Premier League, dyn 3 game neu beth fod da ni wedi giro, sydd ddim yn gret, ond yn bod gan mi dal fatha lle yn ynghalon iddo fo, cos mi o'n legend y clwb, ia. Dwi'n methu gadw yna fynd. A Lois, Palace, chi'n bedwyrydd yn yr uwch gengrair ar hyn o bryd? Ys ti'n disgwyl i wan digwydd o gwbl? Na, achos da ni'n wedi seinio lot o players dros yr ha, so ni'n teimlo ag yn poeni ella, so fe jyst yn mynd i fod yn dymor arall ofnadwy, ond obviously mae'n 4 gem sydd wedi bod ar un o bryd, so da ni'n early days. Ond na, mae'n edrych yn dda ni'n adisadwn, a da ni'n chwarae dda. A na, oed, so gobeithio, Chris Bysa, nawn ni aros fyny yn y top round na bo Palace, ni'n beth digwydd, a nawn ni jyst synd i fyny'n colli bob un gem, ond sa'n dolyg, mae'n siwr. Pam Crystal Palace da? Chos yn amlwg ti ddim yn na, dwi'n dod o Llundain, na, do. Dad yn sportio Palace, a o tyfu fyny, nath o just pwysio Palace arno fi, chwaer fi, gyda hi jyst ddim diddordeb o gwbl mewn pêl-droed. So, ac o'n i'n eitha licio fo, pan eitha sgwasio Spice Girls a Mel C a Sporty Spice, a lyfio football, so ni'n dda, ti'n fe? O cheerleaders, licio cheerleaders yn y... Ia, yn Selhurst Park. Dwi'n meddwl bod yna lot o clwbs eraill efo'r cheerleaders. Dwi'n meddwl bod na. Na. Os eisiau desbryd am waith, eisiau o'n ysgrifennu dyna, ti'n nhw. Sger y tawig ar y fi, a dwi'n meddwl coesa fi'n cael get away fo, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl chdi'n edrych yn dda, Aled, ia. Dwi'n flexible, sy'n sa coesa fi'n mynd yn bell. O, ti'n bach o yogeb? Just stretch hamstrings fi'n ty, ia. Just about it. Aled, obviously, mae lot o bobl o'r gogledd yn cefnogi Man U, ond... Neu Lerpwl. Ie, Man U yn y Lerpwl. Ne, Everton. Yn beth o loes rydw, mae dad fi'n mad Man U, ia. Through and through red, ia. Oce, ie. A ges i jyst fa fforsio, rili, ond os yn dracio fi Old Trafford, bob wsos, ia. O'n i'n enjoyo fo, wel, ges i'n efo fyny'n dod drwy'r fatha Ferguson i, so dwi'n eitha lwcus, rili, ia, ond dwi wan massively spoiled. Ond, ia, na, I guess dwi fatha, so well gen i fi gael yr glory years na wan, ia. Ie. Lle dwi'n actually fatha dall ffwbol bach mwy na bion i pan i'n 8 oed. Mae'r EFL di wneud bach o ymchwil mewn i faint o bobl sy'n actually cefnogi tîmau lleol nhw, a dim ond 17% o gefnogwyr pêl-drod sy'n cefnogi i tîm lleol nhw. Mor rai fi'n eitha siomedig, really. Yndi, wel, dwi'n supportio Craven Town, ond na'n mynd i fwtsiad nhw week in, week out, ia. Mae lot o, diolch yn clwb mowr, a mae pob efo un clwb y masif, yndi. So, illa bod o'n bach yn vague research, ia. A ti lwcus o'r gyda chdi glwb. Ie. Wel, ie, o'n i, achos fi'n cofio pan o'n i'n tyfu lan, oedd pobl fel, oh, what team do you support? A ni'n gweud Swans, a nhw fel, oh no, but what team do you support? A ni fel, Swans, achos oedd pawb, lle Man U, Liverpool, Chelsea, fel un o'r top 4, top 6. Glory Hunters oedden ni gyd, ie. I suppose fi wedi bod yn bach yn lwcus, achos ers i fi gael yng Nghymru, mae'r Swans just i mynd fel, o nerth i nerth, fi tan llynedd, hwnna oedd y tro cyntaf i fi weld y Swan, na'r tro cyntaf i fi'n cofio gweld y Swans yn mynd lawr. Wel, dwi'n licio gwachod fatha Swansea Caerdydd, bod fi'n dda, cos fi'n Gymro. Ie. So mae gwneud sgol tîma o Gymru yn mynd i fyny, so erbyn mae'n supportio nhw. Ond y diol pan o Abertawe Gaerdydd yn y Premier League, jyst gael mynd i away games yn eitha lleol. Ie, yng Nghymru. Ie, so ni'n gael mynd i, eisiau fynd i bob un Abertawe. Cool. A o'n i'n y gem am nadwy na. Ti'n cofio pan o'ch chi gyro 5-4? Oh my gosh, ie. O hwnna'n... mental breakdown. Gem wytha dwi rioed i gweld Palace y chwarae oedd o'n nadwy. A ges i Gaerdydd season dwytha fyd. So dwi'n eitha gytid rili bod na ddim un tîm o Gymru dal yn y Premier League. Just eich bod fi'n hollol yn anol sy'n mynd i watcha Palace yn y gosach i adra. Beth am Wrexham teg, am fyddo chi'n dod o'r gogs? O'n ddim a taid. Taid rioed i chwarae ffwtbol, ond bod tro taid yn eitha teletext o blaen, checio scores. Oedd o bod tro'n checio Swansea, Caerdydd a Wrexham. Constantly, a Accrington Stanley am ryw reswm. Am ryw reswm, 20 pam.
diddorol. Ie. Newn ni siarad bach am rhywch gyngrair efo am y pethau di mynd ar hyn o bryd. Amlwg, VAR, Mr Va, big thing, big topic ar hyn o bryd. Dwi'n cytuno fo, ie. Dwi'n cytuno fo, llwyr. Ti'n fan? Ynddo, ond dyn nhw'n implementio fan iawn. So ma'n fatha... Wel, dwi'n gwybod sy'n mynd gweithio. Dwi'n meddwl, dim yr idea ydi bod basically VR yn clear yr F yn dweud, dwi wedi spotio rhywbeth, cer nôl. Ond dwi'n meddwl bod nhw'n neud o'n iawn. Ie. Dwi'n actually, ti'n medru cwyno os rhywun offside. Mae'n offside. Ie. If it's a penalty, Mae'n it's a fel penalty. offside. I fi yn oce ddo, achos mae fe literally yn ddi a gwyn. Ie. Ti'n meddwl offside na onside. Ond mae'r busnes mynd ar handballs o stuff. Just yn... I fi, nid VAR broblem, y reolau'r broblem, achos ti'n gallu interpret nhw mewn loads o gwahanol ffyrdd, a fi'n credu na ble mae'r refs a pobl yn stryglo da. Dwi'n meddwl bod jyst yn mater o arfer ac dod i arfer efo'r drefn newydd a beth dwi'n achos obviously game Palace Villa, o'na controversy massive o ran, dwi'n mynd cwyno achos obviously oedd o blaid ni, ond ella ddol ar gol na di cael ei gyfri yn y flynydola. Ond so fod i digwydd i Palace ochr arall, do'n ni'n fuming, ond mae'n jyst anna'n gwaith, ond mae'n iawn, os di'n iawn, ond ar hyn o bryd, dos o ddim cysondeb, a mae'n di gymryd dipyn amser, ond fel oedd Aled yn dweud, so allan yn y pen y draw, mae o'n beth da, jyst i gael penderfyniadau'n iawn. Fel fans, i chi'n becso felly, kind of mewn 2 flynedd, 3 flynedd, gall pêl-drod mynd mach yn boring, unwaith ni wedi dod i'r arfer dy fe. Dwi'n gweud licio ar ffaith bod, obviously mae pobl licio controversy, is he offside neu ddim. Ond dwi'n licio ar ffaith bod ti'n celebratio, mae'n mynd i VAR. Ac os ti fewn, ti'n cael celebratio eto. Ti'n cael celebratio 2 waith. So dwi'n gweld o fatha, na, ti fewn. So ti'n celebratio eto, wedyn, a mae'n just like, yes, get in. Dwi'n meddwl bod fi'n berson eitha dim negatif, ond dydyn os ti'n cael gol, ti'n just wastad yn cefn pen chdi'n mynd i fynd, na, dwi'n mynd i fynd at VAR, so just ti'n mynd i gallu relaxo a joio'r gol tan maen nhw'n deud, oce. Suspense, do'n ddim yn bildio fyny, pa mae o fewn, ia. Achos mae pobl yn gweud fel dyw reolwyr ddim yn mynd i ddathlu rag, o'r just achos obviously fel rhywun fel Pep Guardiola, ni wastad yn gweld kind of mynd yn bonkers, felly byn ni ddim yn gweld pethau fel yna nawr. Ond i fi, mae'r ffaith bod ni'n siarad amdano fe, i fi mae fe'n ado ar hyn o bryd, anyway, mae fe'n ado mwy o ddrama, achos fel wedys ti, ti'n dathlu'r gol, a wedyn mae fel, no, actually, maybe not, mae fe'n mynd i VAR, wedyn, mae pawb kind of, on the edge of their seats, ddim yn really sure beth sy'n mynd. Backwards drama, yndi, nes o'ch bod o'n drama, oedd o offside, fatha, mae'n cwyno bod VAR yn cael ei iwsio ormod. Da bod nhw'n misio gael yr decisions gael ei wneud yn iawn. Bach nod. Dwi'n gallu gweld pam sy'n managers ddim isio dathlu, achos imagine embarrassing ydy pam maen nhw jyst yn rhedeg ar cae. I mean, yes, it's yna. Dos i still lawr, red. Achos mae rhywbeth arall mae lot o gyfnogwyr wedi bod yn gweud yw, ar y teledu mae fe'n gweithio'n oce, achos ti'n gweld y clip, ti'n clywed be mae'r dylwebydd yn gweud, ond pan i ti yn y stadiwm, na gyd i fi wedi gweld yw screen yn gweud, VAR check. A gach chdi'n syniad. No goal. Dwi'n mynd gael dangos, o dyn nhw'n eisiau gwrdd fans fatha, dwi'n mynd dechrau ffrio nhw. Dwi'n meddwl rhywbeth fel tu ôl o fo. Ond dwi'n mynd rili fan o rygbi, ond dwi'n meddwl dylen ni mynd i'r ffordd weithiau. Gen nhw fatha, os ti'n mynd o'r Gymru, gen ti opsiwn i brynu fatha headphone neu rhywbeth i rand ar y ref yn siarad oes. Ie. Felly dylen ni gael beth fel la. Pan i ti'n watchan fel cricket, tennis, mae VAR tebyg iawn. A mae fe'n gweithio. Dwi'n cytuno fo fi, 100%. Just stick with it. Ie, beth sy'n mynd i gymryd amser yn dyd i gael gwybod. Rome wasn't built in a day, na. Ie, na'n union. Ewn ni sôn tyma bach am Man City a Lerpwl. Lot yn gweud bod y bwlch rhwng y ddoi dîm na a gweddill y top 6, neu'r top 4 fel petai. Bod hwnna jyst yn mynd i fod yn fwy gan fod Man U, obviously. Tiny bit of a crisis. Chelsea ddim yn really gwybod. Next Leeds. Ie. Chelsea ddim yn really gwybod beth sy'n digwydd o Frank Lampard. Arsenal wedyn problemau dyn nhw. Chi licio'r ffaith bod falle bod y Premier League yn mynd i arwain at rhyw fath o Barcelona, Real Madrid, top 2? Scousers. Dwi'n lyfio Scousers o bobl, jyst yn heidio Liverpool fel tîm. Dwi'n really eisiau City gyda fo chwaith. Mae probably 2 tîm gweithio fan Man U eisiau'n top, really. Ond dylia bod yna rhywun yn cystadlu fo City 1. Oes. So, dipyn o flynyddoedd, mae jyst i bod nhw jyst yn ben ysgwydda i'ch ben pob arall. So, o leia bod yna un tîm, mae rhaid i chi jyst sortio chi'n allan o'n bydd a sgorio fwy o gols. Ti'n bys allan o tîm yn bach, ia. Just sgorio gols, ia. Mae Chelsea yn edrych yn da. Dwi'n actually licio beth mae Lampard yn Chelsea, ia. Dwi'n rhoi chance iddo fo, ia.
Gobeithio geitha chance, really. Diolch wedi prynu players ydi. Na. So efo beth gynna fo. Ydw i'n am eto mor cyfan? Dwi'n gwybod faint i hir mewn ôl, ond mae wedi dda Abraham yn ôl. Bo'n dechrau bang y gols fewn iddyn nhw. Ie, dwi'n gath o ddwy gol. Nath o fynd i Abertawe fyd o, ta be? Na gwaith. Tam Abraham. Do, ie, oedd e, dyn ni blwyddyn ola ond un ni yn y prem. So, o'n i ddim yn disgwyl iddo fe wneud mor dda be mae fe wedi ar hyn o bryd yn Chelsea, achos oedd e'n gallu bod bach yn hit and miss, ond nath e'n rili dda i Villa. Tymor diwetha. So, beth am gobeithio'n Palace, eleni te? Beth i ti bydde tymor da i Crystal Palace? Tymor da ydy peidio bod unwaith eto tymor yma jyst yn cwffio am relegation scrap, achos fel ti'n gwybod diolch yn neis, a diolch yn hwyl, ti literally ddim yn mynd i games i joio nhw, ti on edge. Boring, just aros yn tent. Wel, os o'n i licio, os o'n i just yn, chwarae o leia top 10, a bod o just yn fwy chilled, a bod o'n fwy, ond mae o bob blwyddyn on, erbyn diwedd tymor, ti literally just yn sbio ar y points, a sbio ar y fixtures, a ti just yn mynd yn rhy involved efo fo. A dwi'n meddwl dwi'n meddwl nawn i, ond os o'n i'n cadw sa ha, dwi'n gwenu jyst yn deud enw fo, dwi'n lyfo fo gymaint. So ni'n cadw sa ha, mae'n edrych yn nid yma IU yn neud yn briliant ni ar hyn o bryd. Mae'n cael 3 man of the match allan o 4 gêm gyntaf ni. So mae'n gobeithio, so ni jyst yn aros ac yn curo games. Ella, dwi'n gwybod pwy awyr. Achos fi'n gwybod fel ti'n tymlo, o'n i'n tymlo gymaint o'r un peth dy'r Swans erbyn y diwedd. O'n i jyst moyn nhw fynd lawr achos oedd pob gêm yn boenus i wylio. O'n i ddim hyd yn oed yn joio mynd i'r gêm agor achos fel wedys ti wastad yn cadw llygyd ar... I feel like yn behir, ie. Ond literally, mae dy fywyd i jyst... Yndi? Rheoli o gwmpas, edrych ar y fixtures, fel cyfri, what's the possible points we can get. Ni'n yna, ti'n gwybod ni ar y Sadwrn Cymru. 2 season dwytha, da ni wedi bod yn stryglo, a mae'r 5 gêm dwytha, da ni, oh my god, da ni angen at least 3 win allan o 5 neu fath a ti'n meddwl. A ti sbio ar y fixtures, ella gwn i 3 points fyna. Ond efo Palace, nath ni giro United, jyst ysbrydda, wedyn colli i Colchester yn y penalties. Sut feddwl, dyna bedio bod yn fan Palace, mae'n just da, bob man all over the shop, so gobeith na. So, os fos ni ddim yn gael relegation scrap tymor yma, so ni'n hapus, ond dwi'n gwybod fyddwn ni, so. Ale, beth am Man U? Beth bydde tymor? Top 4. Rhaid chdi eimio am top 4 a clicio roi Europa League. Ond dyna da ni'n lle neud o fi. Cup runs a top 4. Da ni no chance yn di giro league. Ti'n gweld gan y Solskjaer para? Chos fe yw un o'r cyfrynnau gael y sac gynta. Ie, dwi'n bo. Fatha ni deud gyna, mae gen i fi lle bach yn anghalan iddo fo. A mae'n licio dod â players ifanc drwad, ia. Dwi'n licio Rashford, ond mae o angen just sortio'n allan yn bach. O'n i'n gotcha do'n erbyn AC Milan yn yr Millennium Stadium, neu Principality. Bynnag Diowan. A gotcha do'n cresu fyny. Ac oedd just fatha bod o'n just skipio, oedd dili dalian, oedd mae'n cachu, couldn't be asked, too big for his own boots a little bit, ia. Oedd needs to be pegged down yn bach a dechrau sgorio gols, ia. Oedd wedi job chdi, ia. Player da gyda ni ddo, ia. Wan Bissaka. O, Dawn class. Brilliant. Dawn James, ti'n gwybod. Ond da ni'n neud yn iawn heb dyn nhw, ddo. Ie, odyn. Bydd am Dan James, beth achos fe yw'r the little superstar yn y bryd yma. A Cymro fyd yndi. Wrth y modd efo fo. Ie, na, mae boi just a rapid. Mae boi mor sydyn. Dwi'n angen i skills. Dwi'n ddim angen i dim skills. Just gicio bel o'r lingred ag ar ôl i. Angen bach o training, dwi'n meddwl. Mae dal yn ifanc. Fyd o 20, 21? Ie, 21. Ie, so mae'n digon o ddefnyddio o fain o. Just angen gael bach o marfer. Oedd gath Pep ar Sterling, a Sterling yn mynd gret na, oedd Pep gael gafel ar Sterling. Felly mae Sterling fan. Ie. Achos oedd, sa'n cofio ar be o'n i'n gwrando, nath un o'r pundits weid, be oedd y gêm oedd e'r cyffyffled yr penalty rhwng... Wolves. Ie. A wedon nhw bod dim kind of arweinydd Man U ar un o bryd. A wedon nhw, mas o'r chwaraewyr i gyd ar ca, Dan James oedd yr un oedd kind of gweithio'r chwaraewyr be i wneud, a nhw'n gweud, mae hwnna'n hollol bonkers. Ie, mae fe'n hollol bonkers i feddwl, mae fe'n 21, a mae fe literally newydd sino. Pan ti'n chwarae football fatha, os ti'n determined i gymryd y penalty, ti'n grabio'r bel na, mynd na, dwi'n gymryd hon, ia. Ie. Fe sy'n rhywun yn cwffio gael y bel off, na, cerong yna bia, dwi'n gymryd o, ia. Dim just, ti eisiau hi, na, ti eisiau hi. Ond ni eisiau ddeitha met fi pan ni'n gwachio diog, mae di methu. Gormod o falu cachu rhwng gael un nhw. Just pick up the ball, put it down a dod i fewn yn gol, ia. Simple as. Alla bod chi'n just penderfynu ar un nhw. Just seinio fi, ia. Ti'n gallu cymryd penalties? I gymryd $5,000 a week. Yn lle $500,000. Happy days.
Newn ni sôn tyma bach am y bencampwriaeth. Loes ti newydd dweud fel pan oedd Caerdydd a Abertawe'n wario gilydd, bydde fe good day out, kind of, Yndi, good way. i gael yng Nghymru. I chi'n talu sylw i Swans a Caerdydd o gwbl? Dwi eich, gan bod fi'n gweithio hefyd efo pethau, dwi'n dwi ti'n goro o ran. Ond na, dwi'n meddwl bod o'n briliant bod Abertawe yn neud mor dda, as in, anffodus, Caerdydd ar un o bryd. Ond na, fel dwi'n dweud, bys o'n ideal, sa chi'n dod yn ôl fyny'r prem i fi gael away fixture bach arall, os da ni'n aros fyny. Ond, ie, na, da chi'n neud yn briliant yn eich. So far, so good. Ond mae fe'n wir, achos oedd hwn fel ddim fod i ddigwydd o gwbl fel. Pan nath Graham Potter adael, o'n i'n distraught, achos o'n i'n meddwl, oedd e fel perfect fit. Dan James yn mynd wedyn, Ollie McBurney'n mynd, nath e sgori 23 o goliau ni, a nath ni ddim ddod â unrhyw un nôl, really, ond mae Andre Ayew di dod nôl, a mae fe'n briliant. Mae Borja Baston oedd yn blicyn La Liga for 2 years. Dwi'n wingar, Selina. Selina, ie. Mae o'n amazing, ie. Dwi'n gwachod o few times, mae o'n actually really da, ie. So, fi'n credu bod mae carfan i tymor me, somehow, di troi mas i fod yn gryfach na'r un o dynnu tymor diwetha. A sa chdi beth yn deud o ran just gwerthu James a Colin McBurney, di bod mor dda i chi tymor reitha fyd, ie. Exactly, so gawn ni weld. Sa'n gweld ni'n aros, twyd, yn y top 4 trwy'r tymor, ni bendant. Pam ddim. Achos... Team to beat o'n dach. Ond... Ar o 6 gem. Anafiadau, os gawn ni cwpl anafiadau ar yr un pryd, fi'n credu, neu ffwrdd na effeithio ni'n fawr iawn. Alla bod yn gytu bod yr international break fyd just yn stopio momentum chi. Dyna ni, ti'n bod bach yn gadael Souls Park, ti'n sadwn i dda, dyn ni'n neud mor dda! A wedyn... So pawb yn gweud, os ti'n ni'n ennill lle, ni'n mynd mewn top of the league, sy'n gret, ond ti just moyn cadw warau, pan ti'n neud yn dda, ond amlwg pan ti'n colli, mae fans ffili aros i'r international breaks, ti fel. Neu bos ti'n plias i brifo yn beth, ti dda reit, a pethefnos bach wan i chdi sort styn allan i gadw yn ôl. So, na, gobeithio. Beth am Mr Neil Warnock a Caerdydd? Dwi'n mynd i dilyn Caerdydd llawer, ond mae'n old school manager yndi. Literally fatha 4-4-2 job, cicio fyny, change your oli, a just battle on points, dyna di just ffordd o chwarae dwi'n fel. Yn illa bod yn gweithio ar y funud. Problem fi dy Warnock a Caerdydd yw fel stym plan hir dymor na. Dwi ddim i weld fel bod plan hir dymor dyn nhw. Mae fe just fel, get Neil Warnock in, take it fel season by season. Dwi ddim fel bod nhw wedi kind of ishta lawr a meddwl, right, what are we actually doing here? Dwi'n iawn i ddweud bod Neil Warnock wedi deud na mond tymor mae'n wedi wneud a mae o. Mae fe moyn his 9th promotion, fi'n credu. A wedyn, di hynna wedyn, os ti'n deud wedyn am bod chdi'n mynd i un tymor o dyna ni, wedyn, so ddim obviously consistency ni o. Ond dda, oedd Warnock yn manager Palace, a dwi'n sy'n lyfio i fo atha person. So fel yn de. Hen fashion ydy. Hen fashion, mae'n sy'n fwy da i gael mewn tîm. Mae ddau'r fans fyd, ia. Cyfweliadau fo'n gret. Pwy yw wraig e? Sharon. Mrs Warnock. Fi'n wife Sharon. Bob tro, oedd mewn press conferences jyst yn siarad amdani, yndi. Dwi'n cofio pan oedd o'n neud thina i'r camera yn y weisydd. Dyma'r dweitha. Just, ta. Ond ia, allach bod o'n mynd... Fideos hen mor Facebook yn briliant fyd, allan mynd just yn... Gweiddi. Ripio mewn i Ac i'r hegu, ti'n gwybod hwnna? Ti'n mynd gwrando, fel am y managers fod, dwi'n gwybod mae managers bach rei soft, ia. Ie. Mae rhyw fideo fi'n neud hilarious team talk. Ond ie. Mae fe fel yn cico ar whiteboard. Pwy sy'n marcio fo, a mae'n fel, boi fi oedd o'i fod, ond o'n i'n gorau marcio rhywun arall. Na, just marcio di fo. Mae'n briliant. I'r hegu fath yn hilarious o flaen, di. Realistically, ble chi'n gweld Caerdydd? Yn cwpla tymor fe? Wel, ffordd maen nhw'n mynd ar hyn o bryd, as in, dim yn mynd yn gret ydyn nhw, so dwi'n mynd ar hyn o bryd dwi'n gweld nhw'n aros yn canol na ac... Dwi'n nim. Os dy Swans a Caerdydd, os ffefryn dych chi? Os byddwch chi'n gorfod cefnogi un? Dim rili. Na. Ella Caerdydd, gwrdd dwi'n byw'n Caerdydd. A fi, dyna ni'n dweud fan, ella ar bwys, os o'n rwy'n dweud, mae rhaid i chdi ddewis, neu fi... Un o ddau. Ie, ond... Swans wan, cos maen nhw'n top. Gan fod i'n dechrau tymor, nawr yr amser i kind of roi pen ar y bloc type of thing. So, o'r ddau o'ch chi, pwy sy'n mynd i ennill y Premier League? Fi'n methu gweld neb yn stopio City, ia. Mae'n nhw'n clas, ia. Mae'n nhw'n dda, ia. Mae Liverpool wedi cael injuries, dwi'n meddwl, mae Salah diw injury, ia. Mae Van Dijk yn diw injury, fydd. Get them out. Ar Salah,
Mane a Firmino efo'i gilydd fatha weekend mae a maen nhw'n mor berig de. Ond ia, bod nhw'n stopio ffrio efo'i gilydd, ond dwi'n meddwl Llawer yn City. mynd ar ôl, dan, os di un o hynna mynd. Origi. Ie. O leia mae It's alright. opsiynau dy Man City. Yr unig beth dy Man City, fi'n gweld gallu fod yn ddim broblem, ond mae Pep Guardiola really moyn ennill Champions League. Yndi. So fi'n credu, potentially, bydd hwnna'n siwgr mynd o ffocws iddyn nhw. Falle bydd y Premier League. Ddim yn, sa'n gweud bod e ddim moyn ennill Ie. y gyngrair, ond falle bydd hwnna'n cymryd bach llai o priority. Cross fingers bod o ddim, cos City di'r unig gobaith sgynna ni a stopio sgwsas, ia. Fe so well gyda chdi weld City gyda Fysa. League na Lerpol? Ti'n gwybod pam? Cos mae record ni well o Liverpool ni. Dyna pam di Man U fans i mi isio Liverpool gyda League. Guaranteed. Cos bod Man U wedi cyrraedd 20 odd leagues yma. Liverpool wedi cyrraedd 18, 19. Dyna pam da ni isio nhw gyda. So bydde, well ti Lerpwl yn ennill Champions League na'r gyngrair? Mae nhw wedi cyrraedd fel mwyn a ni barod anyway, di. So, just, da ni sticio'r leagues, ia. Ie. Okay. So, wedyn top 6. Chi'n gweld unrhyw dîm falle'n torri mewn? Ella Leicester. Leicester O'n i'n fi'n meddwl credu. Achos Leicester ta tidy bod nhw'n team. drydydd ar yna bryd a oedd nhw'n chwarae. Brendan. Dwi'n gwybod Wolves yn stryglo efo Europa League. Ie, maen nhw wedi wario rhywbeth fel 4 gêm fwy na Conor Cody di chwarae beth oedd 70 odd 90 minutes in a row. Ie. Heb di gael brec, heb di gael ei sybio, heb di gael ei byd, mae di chwarae dros Ie. 70 games constant. Maen nhw'n greit yn gwylod, maen nhw'n eitha agos i gwylod ar yna bryd. Ie. Yndi, yn dwi'n Achos meddwl. dy'r Europa League, ti'n cwpla beth Mae'n yw e? 7th? Ti'n goffa cwpla dy fe? Ie, dwi'n meddwl. Ond wedyn ti dal yn goffa mynd trwy'r qualifying Ie. round. So fi, ond mae just ti di wario loads o Yndi. gemau. A literally, dyma mis Awst, dyma mis Ie, Medi. Dwi'n meddwl bod nhw wedi cael llawer o rha No. yn syth fewn i ddi. A pwy chi'n credu ei flawr? If it's not Palace. Wel, dydy o ddim, gobeithio ddim Palace. Palace yn sain, yn bydden nhw'n ffain. Ti'n meddwl? Ai. Yeah. Dwi'n mor Dylia nhw pessimistic fod, bob tro ddod weithio, o god, dim Palace. Bydden nhw ta 16th. Be ffain. 3 points clear. Ia. Harten i loes. So ni'n meindio gael Brighton yn lawr achos obviously Palace, yr ail fwy o weird yn football, Football, Brighton ie. Palace, ond ia, geith nhw fynd y ta. Pam o'r rai? Mae jyst oedd nid efo'r lôn, basically, sy'n rhwng y ddau ac atha, obviously, bod ni'n y de Llundan. Okay, A da ni ie. literally jyst yn cysau yn gilydd. A dwi dda, iawn. Ond ia, so ni'n meindio gweld nhw'n mynd lawr. A efo maen nhw'n fatha rili bob tro na nifer, efo Saha, bob tro da ni chwarae nhw. A Norwich, mae bwcyn, dwi'n gwybod. Reit ta, Brighton, Sheffield United. A, Ti'n meddwl pwy arall sy'n y league. ia. Ti'n meddwl am y 20 teams yn ben fi on. Fel fi'n gweld Villa yn stryglo. Ti'n gweld sy'n diwedd? Dwi'n meddwl fydd na lot o teams yn y we. Ie. Yndi. Mae fe'r un peth bob tymor ddo, nag oes e? Mae'r blwyddyn dwythad, mae bod yn ei tacos, ia. Mae'n Ie. rhaid 5 neu 6 tîm yn yr... Ie. Be actually Newcastle. So Efo nhw... Steve Bruce, shout. Ia. Ie. Dwi'n meddwl, oce, dwi'n mynd i roi Newcastle, Norwich a Shout, Sheffield actually. United. Fi'n credu eith Brighton nawr. Er bod fi'n dwlu ar Graham Potter. Boring club, yndi. Yndi. Dyn nhw'n mynd clwb mawr na. Actually, mae hwnna wir. Pan ti'n meddwl am Be Brighton? maen nhw'n neud? Be maen nhw'n Ie. neud? Maen nhw just yn y league ar just i neud numbers. A pa glwb sa eisiau Seagull a pethau? Deryn gweitha Ie, the erioed. Girls, ie. O, maen nhw'n horrible o Sa adar. chi newid Craven Town i the Girls. Stadiwm nhw? Na, dwi'n Mae wedi stadiwm bod. nhw'n really weird. Mae fe fel di cael ei adeiladu mewn i'r ddeiar, so ti'n literally mewn fel... Mae'n edrych ar Bowl, stadium ti'n neis, gwbod? ia, just, yeah, Na. the Girls. A Dim diolch. pwy ei flan o'r bencampwriad? Abertawe, Swans, ie. jyst i ni chdi'n hapus, so na. Bydyn ni Cor hwnna. bod Swans. Dwi'n meddwl allan o troma geith Leeds. Dwi really eisiau Leeds yn Ie. fan hyn. Ie. Mae Leeds yn clwb masif, ia. Maen nhw'n gorau Ie. bod yn y top flight. Wel, ni'n gwybod, ond Leeds a falle Abertawe yn y mix. Cymru, Azerbaijan, nos Wener. Mae'r garfan na, Ashley Williams ddim yn y garfan. Beth yw'r... Mae'n rhaid i just gyro fo, basically, does? Ie. Sy'n mae rhaid i ni gyro'r gema, sy'n Ie. opsiwn arall, dwi'n meddwl. Dwi'n mynd i eisiau qualify. Pam? Mae'r Euros yma, bo man yndi. Os chdi ddim yn gallu Ma' dim, o'ch chi ddim eisiau qualify. Mae World Cup Biased. nesa. Mae World Cup nesa'n Qatar, fyd ia. Anghofio, a mae Euros nesa'n Germany. Honna di boi. A fes chdi'n gallu bod chdi'n eisiau qualify Euros ac bod chdi'n eisiau mynd i bob an. Gret, gael mynd i llefydd gwahanol, da. Digon gwir, ond da ni'n di stryglo an, ia. Yndan. Da ni di botlo i ffwrdd yn y ddau gemdwytha. Ie, sa'n gweld ni'n
So, it's neis gael win i'r fans. Fi'n credu gawn ni, sa'n gweld ni'n ennill yn erbyn Azerbaijan, fi'n credu gawn ni dro. Dwi'n rei onest, dwi'n meddwl pobl yn licio bod fi'n rei onest, ia. Beth ti'n feddwl? Lle bod ni'n mynd i qualifio. Pobl, na, da ni'n mynd i qualifio. Na, da ni ddim. Ond, da dal sportio ni. Just gael wins, mae o'n day out, ia. Ti'n, Canton, few bevs, 3 points. Ti'n cael 6 bach wedyn, ia. Ti'n cochi, mae o'n bach a dawnar o dwrnod chdi, ia. Ie. Bydd am Ashley Williams, ddim yn y garfan. Ashley Williams o Abertawe'n cael bach o midlife crisis ar un y bryd. Ond dwi'n meddwl, os diolch di, pam nath gigs, obviously, ddewis i garfan, doedd o ddim efo clwb, obviously, mae'n Bristol City 1, ond ti'n gallu disgwyl bod player yn mynd i fod yn carfan Cymru. Mae'n mynd, he's going on, ynddi. Enjoyed it. 35! Exactly, ia. Yndi. A dwi'n meddwl, mae gennym ni just yr emotional attachment huge mae i Ashley Williams, achos bod o Symud di... i Everton, diolch yn di fatha. Na. A so mae di arwain, ia, da ni just yn... Ers iddo fo adael y Swans. Not done very good. Mae lot o bobl wedi bod yn gweud o, bod e falle ddim digon da i waren, achos bod dim clwb dy fe ddim wedi bod yn waren rheoledd, bod e fath o berson dylse fod just round y garfan anyway. Mae wedi bod y captain is youngster. Achos nath Chris Coleman rhywbeth tebyg dy Joe Ledley y gweud, if he's fit or not, mae fe'n mynd i fod yna. Be chi'n meddwl o ran? Dwi'n meddwl bersonol, ia. Mae nhw'n ei chwarae ffwtbol dim i ddeud jogs wrth ei gilydd, ia. So, os diolch digon da i fod yna, dwi'n meddwl, ella, achos, dwi'n meddwl, os diolch digon da, dwi'n meddwl yna, achos dim comedians a cael liftio pobl fyny di'r pwynt y gem nas. A wedyn mae'r thing o, wel, os ti'n gadael un chwaraewr wneud hwnna, wel, mae rhaid ti wedyn dechrau adael loads o chwaraewyr, just na... Lle mae'r llinell, pwy ti'n gadael, pwy ti'n ddim, ia. Wedodd gigs rhywbeth yn ei press conference wedodd e bod Ashley Williams moyn mynd mewn i hyfforddi a stuff. Nath e weid fel, he can sit in on a few meetings or rhywbeth. All of a sudden, fi'n meddwl bod Ashley Williams yn mynd ar ôl profio gwaith rhaid gigs or rhywbeth. Cymryd y piss o'n rhywbeth? No, they're literally fel... As in, was it a sarcastic comment? Well, so they're literally fel, yeah, he wants to do his coaching badges, he can come and sit in. Dyna di fatha. Dyna mae bob yn pro neud o'n rili, ia. Straight i badges, no. Ia. Just mor fatha fewn i ffwtbol, dyn nhw'n eisiau gadael y gêm na. Dwi'n mynd gos o'n neud... Ia, so rhaid fel brofi hyn gyntaf fel coach cyn i fi allu rhoi barn ar y fo fel coach. Ella fatha motivator, so fo'n clas, ia. Cos mae'n bod yn captain, oedd o'n captain Swansea oedd. Captain Cymru, oedd o'n captain Everton? Na. And it's just a position mewn chwarae, mae'n gorau leadio teams allan, so allan o'n good motivator as a coach, ia. Dwi'n meddwl bod hefyd ni jyst yn dal yn fatha, dim breuddwydio yn dal yn meddwl am yr Euros a'r pa mor briliant oedd o. Dwi'n meddwl eich bod ni jyst yn symud ymlaen hefyd o hynna. Ac so, ia, obviously, oedd o chwarae Bristol under 23s dy syl. Da ni'n mynd gallu roed yn y sgwad. 23s? Boy 35? Ia. Oedd o'n captain oedd o. Ia. So... Ni'n neud dim sens yna. Fi cofio, dy'r Swans oedd Gerhard Trem fel goalkeeper ni. A dde trwy stint o ar under 23s, a dde fel 35. Ie, ddim yn dim sens. Dyna ma'n iawn, ti'n cael. Under 23s ydi fatha, oce, ti'n gorfod 23 o dan, ia. Ie, goboedd. Under 36, gyd i gem, ia. So ni gyd kind of di cytuno bod Cymru ddim... Dwi'n mynd siŵr ddim. Dwi'n loes yn siŵr. Fi a Almoi... Honesty is the best policy. Dwi'n eisiau bod yn eitha hyderus ac yn... Dwi'n bod sôn fatha hyderus a sbio fyny o fel, just, yeah. Aim for the best, ond realistically, ti'n gorau fatha. Cos dwi'n eisiau deud, da ni'n mynd i qualify a wedyn da ni ddim yn qualify a bod yn upset, ia. So felly mi'n start, realistically, da ni'n mynd i botlo yn y games cynt. Gwrs i bysad nawr ni. Gwydwch bod ni ddim yn qualify, o ble chi'n credu mae hwnna'n gadael Ryan Giggs a'i ddyfodol e? Dwi'n meddwl gweld sa'ch ti'n gorau rhaid illa. Campaign arall, un campaign mae'n gael, ia. Otherwise, ti jyst yn mynd fatha, just cael gwarad o manager bob tro, ia. Ti eisiau rhoi cwpl o campaigns, ia. A mae fe'n wahanol i, pan i ti'n reoli clwb, os ti'n colli cwpl o gemau, ti mas, no question, mae fe'n hollol wahanol i fi, anyway, dy tîm cenedlaethol. Mae'n peth efo clwb, ddod ym deg bod chdi'n cael dy sacio ar ôl 3-4 gêm, na. Bod chdi'n cael chance, le. So, nath ni'n cychwyn yn gret efo Coleman, Dyn ni rhoi cyfle iddo fo ac sbio beth ddigwyddodd. Mae'n rhaid chdi rhoi cyfle i... Motivator oedd o, ia. Oedd o'n... Pwy Coleman? Ia, oedd o'n motivator oedd o, ia. Imagine o, pob yn crio yn changing rooms yn dod. Sorry, mate. Dwi'n gadael chdi lawr, ia. Ia. Os bai ar rhywun, dy fe gigs, dy fe'r
chwaraewyr, fel cefnogwyr, fel i chi'n... Dwi'n meddwl bach o players, ia. Bach, ia. Dwi'n meddwl bod pobl di fatha, dwi'n meddwl, digio fewn ar gigs, cos bod nhw'n licio fo'n ben ath o'i Gymru, ia. Yn ddella bod fi wrong, ond... Mae fe'n easy target, ni gwybod. Diwedd dydd, fatha, ti roi 11 dyn ar cae. Ddim gorau go out and play, ia. Maen nhw'n gorau cyrra games i chdi, ia. Maen nhw'n gorau sgorio goals. Croatia, nath ni fethu sitters. Hungary, nath ni fethu few chances, ia. Maen nhw'n gorau sgorio yna, ia. Mae gigs yn different character wedyn, ia. Gigs is king wedyn, di. Ie. Tall fel. Pobl jyst yn digio'r manage o gormod. Eto, manc, ia. Just love gigs, dyna i. Wait. Dwi'n gwybod, mae jyst yn... Ia, di fatha bod nhw ddim di gatha, bod nhw ddim di tanio eto. Dwi'n gwybod, pen Gareth Bale ddim di bod yn gret o ran, misoedd dweitha ma, be bynnag. Ac eilla hefyd bod ni yn dibynnu gormod ar Bale, ac os di o'n gael gem sal, oedd bod y tîm hefyd. Ond ia, maen nhw jyst anna'n stepio fyny wan, ac os dyn nhw'n colli Azerbaijan neu gael gem gyfartal, ti'n gorau gofyn cwestiynau. Yn amlwg, di'r amser yna, ond ynddi yna, mae o'n... Ti'n credu bod ni bach o one-man team? Na, dydw i ddim o gwbl, ta mae gynnach di... pan mae Alan ar hyn o bryd, diolch chwarae mor dda yn ei stoc, pan mae o yna. Mae siarad rhywun fynd i rescue o Joe Allen o Stoke. Sa'n gwybod pam ddiawl mae Joe Allen yn Stoke. Diolch Stoke. yn publicity, dwi wedi clywed. Mae'n jyst yn aros yn championship, cos diolch yn gael llawer o publicity. Mae'n hapus o fyna, cos di camas yn marw o drwydag. Ie. The word on the street. Dwi ddim yn. So mae wedi prynu rhyw ffarm and he's got all his chickens. Dwi ddim moyn symud. Cyn yma fywyd i hyn mynd oes. Fi'n credu, tîm Cymru ar hyn o bryd fyd, mae bach o dynamic odd o ran mae dyti'r chwaraewyr really profiadol, di bod yn ers ages, a wedyn mae dyti'r rhoi really ifanc yn dod trwy. Whereas, yn mynd nôl i'r Euros, o dyti crop o chwaraewyr oedd literally di tifu land ag gilydd. Ers o nhw, beth o'r under 15s, under 16s. A nawr mae cymysgedd bach odd dyti'n agosau, mae dyti rhywun fel Gareth Bale, Joe Allen, a wedyn mae dyti Conor Roberts, Ampadu, Joe Roden felly yn dod trwy. So fi'n credu bod fi, mae hwnna i fi felly di effeithio stwff, ti'n meddwl bach? Dwi'n meddwl bod promising, ia. A bod gen ti'r ifanc fan dod drwad, maen nhw dal yn rili ifanc, ia. Mae'n toed i Bale an? 30. 30, so mae Dan James fo be, 9 blwyddyn arall yn lle, ia. A lot o campaigns yna, ia. Ti'n gobeithio bod nhw'n dod ymlaen efo'i gilydd, dwi'n dyna beth sy'n bwysig yma yna. Fa bod chdi'n gallu derbyn bod yr criw ifanc ma'n bod mewn. Chod dyna beth efo'r Euros o pawb just... Oeddech chdi'n gallu gweld oedden nhw just yn lyfio bod efo'i gilydd ac mae o ella bach dda bod chdi bron di colli, dwi'n gwybod, dwi'n wedi gweld nhw, dwi'n beth yna, ond ella bod nhw wedi colli'r togetherness a'r ella'r ffil o'r Euros lle maen nhw anna'n cael hwnna nôl a bod yn hapus, dwi'n gwybod. Gweld o'r lluniau weithiau fatha press, FAW pethau, ia. Mae Gunter Ramsey gyd efo'i gilydd bod tro. Mae Bale efo rhywun bod tro. A mae'r youngsters yn Kevin efo'i gilydd. Ge mixin, ia. Dyna pam efo'i gilydd, ia. Bod nhw ddim yn mixio. Dyna pam bod o ddim yn mynd yn gres ar hyn o bryd bod nhw ddim yn... Achos gweud unwaith mae'r chwaraewyr hun yn ffiltro mas, beth ydy'r chwaraewyr ifanc ma sydd wedi tifu land y gilydd, ond ar hyn o bryd, falle bod y dynamic ddim cweit yn reit, achos falle bod age is just a number, ond bod clics bach yn y garfan. Ie, posib. Dwi'n meddwl ni just trio curo'r next few games a gweld beth i be wan, lle bod tîm eraill yn dropio points. A personol, just cic ymlaen efo'r campaign nesa. Os ifanc da ni, ti sy'n gorau dal i fynd, ia. Just perseverio. Fi'n cytuno ddo bod bydde cael gwared gigs ar sail y campaign ma wrong move i fi. Bach yn anheg. Bach, ia. A fyd, pwy bydde'n dod mewn? Exactly. I fi, sain... Fi ffili meddwl am reolwr bydden ni'n... Na. O, Oscar Roberts eisiau'r job oedd. Ond nath o'n relegatio Port o Fawrs Prem. Pwy? Oscar Roberts. Nath o'n relegatio Port o Fawrs Prem. Dyna pam gath o'n y job, felly. Dwi'n gwybod os dwi'n iawn, ia, but I'm pretty sure mae'n rhywbeth fel ia. But mae be mae'n dynnu i Cymru'n clas, ia. Paid i gaffi wrong, ia. Bit of beef there. Geithon ni o Lashan Roberts ar y podcast diwetha. Fel dysfiad ni. Neithon ni. Beth yn amlwg mae fe, fi'n credu mae fe wedi hedfod mas i Morocco wythnos me, so beth yw eich... O, jyst yn dris i weld o'n gadael. Dwi'n gwybod bain o fe, ia. Na, ond da ni... Chapter newydd i ni fwyd o. Mae wedi gad, oedd o eisiau, oedd o'n amlwg eisiau job. Coleman. O, dwi dall pam dyn nhw'n dweud o ddo fyd, cos mae o'n good coach, ond dwi'n meddwl bod nhw wedi mynd am fatha, ti'n mynd sbio fyny ar Oscar Roberts yna, like, who is Oscar Roberts? Compared to gigs, mae gigs yn youngsters yn dod drwad. Gigs yn ffonio fi fyny do.
ti'n sgod fi fori, dwi eisiau chwarae fi, fuck, gigs, di gofyn fi chwarae ffwbol iddo fe. Ie. Ie. Dwi'n meddwl dyna di'r idea, ti'n meddwl, felly wrong, ia. Correct me if I'm wrong, FAW. Ie. Achos oedd lot o fel conspiracy theories pan nath e gyhoeddi bod e'n mynd i Morocco, pawb yn gweud fel, oh my gosh, mae wedi cofio mas the gigs, this has happened, that has happened. Ond pan oedd e fan hyn dyn ni, oedd e'n really honest, oedd e'n gweud, stim byd fel ad digwydd. It was a good job offer, o'n i'n ffansio change, rhywbeth newydd, glad newydd. Mae tywydd braf, constant. Exactly. Cyfeil Mae bach. bwyd yn lush yn Morocco. Exactly. So. Ond, a nath ei weid fyd, actually, nath ei role o dan gigs ddim newid o gwbl. Ond sa'n siŵr am. Fi'n credu felly bod dim bod gigs di cael ei fforso i gadw Osian, ond sa gigs di cael y job a cael gwared Osian Roberts, byddai masif upload. Dyna mae'r rheolwyr yn neud o, os ti'n symud fyny clwb gwahanol, ti'n dod â backroom staff chdi fo chdi'n dod. Ie. Oed. So. Na, mae'n drist i weld o mynd. Ie. Dwi'n mynd o pob lwc iddo fo. Dwi'n meddwl fod o'n iawn. Dos allan na, enjoy dy hun. Mae beth i wedi gwneud i Gymru'n briliant, ia. Beth ti'n meddwl? Nice. Ella hefyd gadael. Nice one, ia. Diolch am beth i wedi gwneud, ond Ie. end on a high to an extent, ia. Ie, achos ie, da ni ie. ddim wedi peidio qualify eto na ddo. Dwi'n fel sy'n mod i mynd cyn hynna, ia. Ie. So, ie. A fyd, i ddewis ei o ddeiadau. Ia. Ie. So mae hwnna i fi Ie, yn rhywbeth positif. Bydde wedi bod... Na, dwi diolch ar iawn iddo fo. Dwi'n sydd efo bechod arna chi am fel podcast bod chi wedi mynd o gael Osha Roberts i just fi a Galed. Bechod arna. Dau crinc. Mr Gareth Bale, nawr ni wastad, fi'n teimlo fel bod ni wastad yn siarad am Bale ar y podcast me, ond mae wastad rhyw ddrama Bob newydd tro, fel bob mis neu bob wythnos. Pwy nath nhw war yn eithir? Villarreal. Villarreal, nath e sgori 2 gol, got sent off at the end of the game. 2 bookings. Happy 2 days. goals, 2 Game of golf on a bookings. Saturday. Ynde? Mae fe'n rhoi effan o Ben Dost i Zidane ar un o bryd, I bet. Di Zidane probably ddim yn gwybod beth i awl i wneud o fe. Mae'n bach yn odd situation yndi, cos nhw'n eisiau gorau dyna fo, ond eto fod i main man nhw, ia. Ie. Fo ydi main man nhw, ia. Ie. Wan mae Ronaldo di mynd, cos Ronaldo fo, barn fi'n eitha debyg, ia. Ie. Wan mae Bale sy'n clas, ia. Diolch di fatha trio dysgu'r iaith a felly, dyma dwi wedi gwad, anyway, ond os diolch eisiau na. Ie. It's there to play football, at the end of the day, ia. Ie. Os diolch sgorio goals, mae'n sgorio goals, yndi. Diolch yn helpu hyn chwaith na. Os diolch yn dysgu'r iaith o di bod yna 6-7 Lot o bobl yn dod drosodd i fama ddim dysgu Saesneg, ia. Ie. Sa'n neb yn gwyno. Na, mae o'n hanfodol oedd o'n chwarae'n briliant. Gath o gem dda, dos i lac hefyd, da iawn fo, bod o'n gallu just bron Brwsio codi Davies popeth ac off, yn ie, danos ie. i bobl, dwi'n heiddi'n lle yma, a da chi angen fi. Dwi'n meddwl bod fans Madrid ydy'r fans, un o'r fans gweitha, fwy horrible sydd yna. Maen nhw mor aniolchgar, a just isio... Yn chantio we want Mbappe, Oed, pan mae Hazard yn cael ei Ie, beil dwi'n gwybod maen nhw'n horrible o fans. Sad, yndi. Yndi, just i cael i rydd dda. Beth oedd e'n, mae Bale di ennill mwy na enillodd Zidane yn Yndi. ystod Ie. arferiad o'r Real Madrid. Ie. So Mae fe'n- di curo fatha trophies iddyn nhw. Ma' fe'n Mae di literally sgorio di fatha ennill. bob un Champions He League. has single-handedly won. Fatha overhead kick yn y Champions League final, ia. Ie. Just even sef fatha rioed di sgorio am un gol arall yn crio fo. Just honna, ia. Bydde fe. He's God in Wales still, ia. Ie. Dwi'n meddwl bod o ddau Gymru ma'n dod mewn wan, so fod o'n warfod efo ni heddiw be bynnag. Di sgorio'r 2 gol ma, so ni fel bod di fydd i hyder yn eitha uchel, Ie. mae gallu o'r diwedd ta profi ei hun. Ie. So dwi'n meddwl bod o'n ddau Gymru bod o di cael 2 gol na neithiwr. Ie. Dim otcha am y red card i rili na di, fydd o'n poeni yn O, ormodol he's am hynna, soft, dwi'n ddo, meddwl. ia. Gotcha, doedd y referee really ddim angen. Yellow card gyntaf, fair enough, ia. Ond oedd yr ail un just... Oedd e'n reit ar ddiwedd y Kick gêm. Ie. dwytha game, ia. Ref just have a day off, ia. Just chill out. Beth, chi felly'n surprised i weld bod Bale dal na, achos oedd fideo fe literally fel yn dod off a plane yn China. Pa bod meddwl bod e off, a wedyn... Cena mynd ar gwyliau, ddo. Dwi'n meddwl bod o'n... Day trip to Shanghai. Controversy. Cena just mynd i China, just i fi gallu un. Nid sydd dan. Atw ti enw fel am bach, ia. Dwi'n meddwl bod o'n beth da bod o'n heb mynd i China, ddo, da. Ie. Yn teulu fo ball yn Sbaen dal, yndi? Be? Teulu fo ball dal yn Sbaen, yndi? De. Just sa China di bod yn... Ai. Roedd i lladd yn bach, dwi'n meddwl. O, ie. Oedd hwnna'n un o, ia. Bydde ti'n licio gweld Gareth Bale? Swn i Dod i wrth y modd, Manchester ia. Dwi'n meddwl United? bod bach rhy hwyr ran. Gath dwi'n meddwl, couple of years yn ôl, gath ni chance yn ôl na talks, dwi'n meddwl adeg yna. Ie. Swn i di break the bank. Chi'n gweld yn dod nôl i'r gyngrair o gwbl? Ynddo. Ie. Dwi'n swn i'n gweld o'n mynd yn ôl i Spurs. Ie,
Os ni'n dod yn ôl i Spurs eitho. Ie. Cos fanna ma... Southampton, cos mae di tyfu fyny na illa. Ie. Ie. Di bynnes i Southampton dal yn y prem neu beth Sa'n bynnag. byd yn bod fo'n dod i Palace chwaith da. Sa'n ni'n croesawu fo efo berichau'r agor os dwi'n ffansi dod draw i Sellers Park. Sa rian dych chi? Ia, na gweith, ond geithio lot a chroeso. Illa neud o chwarae'n Gaerdydd. Ie. Dwi'n mynd yn ôl i Witcher, dwi'n chwarae golf o bwsos. Fysa. Happy Tess. Neu fe Aaron Ramsey yn dod nôl i Gaerdydd pan maen nhw'n 35-36. Chwarae under 23s. O ran Gareth Bale, fi'n teimlo fel bob haf ni'n cael yr un saga, mae'r un straeon yn dymas, bod e'n mynd i adael. I fi, fi'n teimlo fel mae hwn jyst yn mynd i fod yn continuous thing nawr dy Gareth Bale, achos neb reili'n gallu ffwrdd a prynu fe ar hyn y bryd, achos y price tag maen nhw wedi rhoi yna fe. Yn amlwg mae rhywbeth dodgy mewn mlaen rhwng fe a Zidane, so fi'n gweld bob haf nawr, mae jyst yr un stori mynd i ddod mas. Mae'n dibynnu os fydd Zidane dal yn Madrid, so efo be maen nhw'n neud, os ddeith Zidane, lle fydd yna'n well i Gareth Bale, ond yn amlwg, o ran i bennu hyn, diolch eisiau bod hynna bob pawb yn sgwynnu amdano fo, mae'n siŵr bod o'n ddiflas iddo fo, diolch yn nhw. Really, E? Deli efo fo really da. Such cool dude. O, dwi'n meddwl fod i Turns deud... up, bang another 2 goals in, happy days. Dwi'n meddwl fod i deud wbath, gadael i agents fo siarad, oedd dros fod i deud wbath, mae'n cadw fo... Ti'n fel mae'n cadw fo un i fo un. Mae'n well fel yna, yndi. Lla. Dom isio gormod o fatha publicity, neu busnes sy'n bywyd fanna, diolch isio fanna. Diolch Swn yn i'm isio licio fo, hynna. Sa'ch ti wrth o fod, efo'r sylw? Dwi'n modd. Fi am sylw. A mae fe'n cael lot o stick o fans Real Madrid yn gweud o, na gym o fe wneud i wari golf a dwi ddim yn byrru bla. Fi just fel, Boi gallu bod pro, dwi'n meddwl, sa. he's a chill dude. Leave him alone. Gad am di chwarae PGA. I orffen, pwy chi'n credu yw fydd y manager cynta Dim Solskjaer. i gael y sac? Steve Bruce, allan? O'n i'n Steve Bruce. Ie. Bruce? Ie. Boi fo twyn flat, yndi. Ydy o'n di, chael credu. Neu, ia. Dyn nhw'n licio fo fyny na chwaith na. Mae jyst bob dim yn Newcastle yn y just yn mas yn di. Shambles Dyna yna, Eddie di. Howe yn linked to Newcastle fyd. Dwi'n licio fo. Ie, fi... Iawn. Mae eisiau fe adael Bournemouth nawr, he spent too long there. Steve Bruce. Dwi'n meddwl. Ie, ra fi gytuno. Dim Solskjaer. Er bod chdi'n dyn a fod i dda. Dwi'n gobeithio ni o, ia. So ni'n mynd Gweld syni mynd- os na fo fysa Neitho fo. fynd yn diwad, dwi'n meddwl, ia. Ca ail. Fi'n credu Second eitha sacking. erbyn y doleg bydde di mynd. Ie. Sorry. Ma'n iawn. So chi'n cael ymlaen gael dros i Southampton wedyn. Ie. Mae'n mynd ac yn colli Ma' nhw'n just angen Palace, sortio ia. allan, Aled. yndi. Dwi'n gwybod, dwi'n meddwl Palace yn bum team, ma'n iw si. Na, na, dwi'n mynd i curo chi ys 1991 Dim ond yn neu bum beth yn team, y Premier neu League, bum beth team. ridiculous fo. Southampton yn bum team ni fyd. Ie. Pob. Pob yn bum team, ma'n iw. Ar hyn o bryd yna. Dwi'n gwybod. So felly erbyn i Gunnar Solskjaer gael y sac bydd cwpan rygbi'r byd potentially wedi cwpla. Mae teli fi'n mynd off, ia. I chi fel fans Pêl Drod, ych chi'n cymryd sylw o'r cwpan rygbi'r byd? Dim really. A na i watcha the game os di ar. Ia, egg chasing ball, ni. Di pel mi'n gylch na. Fi'n teimlo fel bod nhw'n rydw i bagod. Ia, na. Bandwagon fans. A ta fanna pobl yn mynd allan i watcha rygbi, ia. Dwi'n mynd dall y rules, ia. Dwi'n mynd dall y rules. Na, dwi'n watcha game, a dwi'n disgwyl that. Pa ffordd. Dwi'n mynd dall y rules, ia. Just your sesh, ma'n ia. Ti ar y bandwagon, nice. Weithiau, Fi'n un peth. dwi'n joio fo de, ond dwi'n na i roi llaw i fyny a dweud bod fi bach yn gallu bod yn Ie, bach o ie, bandwagon. Ond, ia, dwi ddim yn heitio o tîm. Dwi'n supportio Cymru, a dwi'n just Ti'n really grac. Dwi'n just... Sport cachu di, ia. Ti'n gorau pasio bel nôl i fi ymlaen. Fa sens mi'n anid. Nag i ti fynd yn excited o fe Cymru potentially. Ie, na, da iawn could win the Gymru World fatha, wel... Da ni'n Da number one in the world. We were for about 3 days. I'll take that, yeah. Bandwagon, get in there. So, Aled, beth ti ddim yn watchan y Hands Rugby down, World na, Cup? no chance. Lois, bydd ti will be on the Byddan, bandwagon. Bydd ni ar y byddwn ni'n bandwagon. joio, Bydd ni'n byddan. watchan. Shit, os bod. Rubbish. Ar y nod yna, diolch i bawb am wylio. Diolch. A Diolch. gwrando. Diolch. Diolch. Oedd hwnna bach o shit ending. Sorry, gormod o diolch am hwnna. Diolch, diolch, diolch. Fa fyddai'n ffôn di, ta, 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 ta. ta.